Nyupa, yang hatüo me shaoshan palan, Deacon Board lan, yang tenyih hatüo Dimapur me, Konyak Christian meilan, hangshin jing me pei, wangpeng la salam wangpeng jai nang. Sa teman yang pemak ngohnang, hatüowa teman mission nyahun, mission nyahun kong. Sa teman hatüo mission nyamnyu, hangke nyam kong wante, üwang hangke tai, hatüo mission hangke tailak kong shi meaning pei teman hatüo. Tüo shao hatüowa, hatüo me, nyupa, hatüo me, jam pei kei, mission, for mission fund, Dimapur Baptist Bumeinok, 20,000. Hatüo Waiphongpa chairman, Yanhi Mission. Tenok pa lipupa member tenok mission jam ngohnang hatüowa. Numan hatüo mission board an pa ngohnang hatüowa. Mission board, Bumeinok box angkei she phapu yeji. Yangpoi hatüo yayange, numan field te, jampa jampa mong she toi ma jingne. Peon ja pha ma ne, Jupiter ja pha ma jingne, hatüo mission fund jingne pha ma ne, tüophei nyupa peilak jingne she, yoppu. Teman salo kema, Kahwang kahtan kaiye, yangnyu, yanglen taiyange, Jesu pungao ki tailak mong, hatüo ma ngohnang. John 5, missionary pa ipu ja ngohnang. Nang taitüoh, ishi kema, nang ülao ja shonto. Hüke ipu ne meng ma nang-a win ni jaipupa she ngohnang. Nang taipu nang ke hüya, nang shonnang ke shi. Teman tenyih jempu mo hatüo te. Kahwang mo teman tenyih jempu ja ngohnang. Nang taitüoh, nang ye taipu ne ma, nang ülao ja shonto she ngohnang. Teman-a taipu mo yong, phapu mo yong, lingpu mo yong, ne meng ma teman hatüo mei mei jam jam yang. Tüokhei tenyih meipu lan-o, moilan-e, mission-a hanghe te hatüo teman mei mei shinge, leng jon tailak jingne tongnang. Sa teman-e hangja, oklak. Ya.